Kün şerifleriñiz hayırlı olsun! Bugün Qırım işğaliniñ 729-ncı künü, efirde Zaman, studiyada Elmaz Asan çalışmaqta. Birlikte olsaq, bizni kimse yeñmez! SİZOda bulunğan Milliy Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz qırımtatarlarğa muracaatnen bulundı. Mektüpni onıñ apayı Elmira Ablâlimova öz Feysbuk saifesinde derc etti. Mektüp fevralniñ 24-inde yerleştirildi. İşğalci akimiyet Çiygoznı 26 fevral 2014 senesi Yuqarı Şurası yanında keçken kütleviy nizamsızlıqlarnıñ teşkil etilmesinde qabaatlay. Ahtem Çiygoz bir yıldan ziyade apste buluna. Ant etkenmen, söz bergenmen, millet içün ölmege. Я всегда гордился своим народом. Народ, переживший чудовищные этапы депортации, не растворился, не приспособился, сохранил свои традиции, ставшие неотъемлемой частью жизни, свой язык, любовь к родине. Вернувшись в Крым, подпитываемые энергией своей земли, бесконечным небом над нашей родиной, морем, горделивыми горами, свободной, как ветер, степью, мы в столь короткие сроки пропитались тем духом, который, несмотря на наше долгое отсутствие, сохранился в каждом уголке нашей прекрасной Родины. Крым нас ждал. Если кому-то кажется, что руками нескольких марионеток удастся подавить нашу волю и стремление к свободе, что мы превратимся в некую фольклорную нацию, демонстрируя нас как ряженых кукол, имитируя некое благополучие и счастливую жизнь, что они убьют в нас память о нашей истории, о наших героях, этого не будет никогда. Насаждение нашему народу лже-лидеров, подмена ценностей, истинной свободы и демократии, какими-то льготами и преференциями отдельным людям, фактически спецзоне, в которую нас загнали вместе с остальными жителями Крыма. Мой народ не смирится с таким положением дел. Сегодня весь мир и в первую очередь украинский народ поддерживает нас. Qırımtatarlarım menim, semetdeşlerim. На нашу долю выпало немало испытаний, и мы всегда с честью и достоинством их преодолевали. Eger biz birlikte olsaq, yalancılarğa aldanmasaq, bir-birimizni qorçalasaq, bir-birimizge destek olsaq, bizni kimse yeñmez. Asker grajdanlıq birleşmesi Geniçesk, Kalançak, Çaplınka, Herson vilâyetini politsiyanen beraber patrul etecek. Aktsiya ştab yolbaşçısı Lenur İslâmovnıñ bildirgenine köre, böyle küreş qırsızlıqqa qarşı olaraq yapıla. Aktivist ve sıñırcılarnıñ ögretilüvi endi bitken, artıq olar politsiyanen beraber patrul etmekni ögrenecekler. Geniçesk politsiyanıñ başı Andrey Leşçenko patrul olacağını tasdıqladı. Aktivistler grajdanlıq birleşmesi qaydtan keçken soñ ve yuridik meseleleri çezilgeninen nevbetke çıqacaqlar. Asker aktivistleri üç taqımğa bölünip, Kalançak, Çaplınka ve Çongar kiriş noqtasında nevbet etecekler. Ukraina Silâlı quvetleriniñ General ştabınıñ baş idare yolbaşçısı İgor Voronçenko qırımtatarlarnıñ serbestlikke ıntılğanına minnetdarlıq bildirdi. General-leytenant Voronçenko 2014 senesi mart ayında ayat içün havflı şaraitlerde Qırımda yalı mudafaasınıñ arbiy bölükler qoruvını teşkil etip yolbaşçılıq yaptı. Я дуже вдячний кримськотатарському народу, який допомагав і допомагає зараз, і відстоює свій, як я кажу, суверенітет і показує, що дійсно вольнолюдний народ. Qırım studentleri içün stipendiya, içtimaiy ve medeniy tedbirlerniñ keçirilmesi, tecribenen paylaşması ve studentler ile avuşması bu aqqında Milliy Meclis reberleri ve Şimaliy Kiprde Türk universitetiniñ yolbaşçıları añlaştılar. Qırımtatar işleri boyunca Ukraina prezidentiniñ vekili Mustafa Cemilevniñ fikrine köre, böyle mütehassıslar Qırımnıñ deokkupatsiyadan soñ kerek olacaq. Kereneya universiteti ve Qırımtatar Meclisi 7 yıl devamında işbirlik yapalar. Kelecekte bu çalışmalar daa keniş olması közde tutula. Ukraina faaliyetçileri Aqmescitteki Şevçenko abidesi yanında miting keçirmege planlaştıralar. Ukraina medeniy merkeziniñ aktivistleri bildirgenlerine köre, başta şeer memuriyeti olarğa miting keçirmesinde red etti. Tenbiyelediler, mitingni domuzlarnıñ Afrika taun hastalığı darqalğanı içün keçirmege yasaqtır. Keçken senesi şeer akimiyeti ulu şairniñ. Hatırasını Gagarin parkında añmağa ruhset berdi. Tedbir iştirakçileri Kobzar abidesine çiçekler qoydılar. Neticede politsiya aktsiya teşkilâtçısı Leonid Kuzmin ve daa bir qaç faaliyetçini yaqaladı. Keçerek olarnı yiberdiler. Bu sene Ukraina ve bütün dünya diasporası mart 9 künü ulu ukrain ressamı ve şairi Taras Şevçenkonı 202 yıllığını qayd etecek. Rusiyeniñ Orenburg şeerinde ssılka devamında Kobzar yaşağan evini viran ettiler. Ukraina medeniyet naziri Vyaçeslav Kirilenko bildirgenine köre, ev mimarcılıq yadikârlığı ve milliy emiyetini taşığanına baqmadan, onı tolusınen yoq ettiler. Onıñ yerinde bank parkovkası quruldı. Ukraina YUNESKOğa muracaat azırlay. Şevçenko abidesi yaşamağa keder ete. Aqyar sakini Olga Smetanina Taras Şevçenko abidesini yıqmağa niyetlene. Onıñ fikirince, o yerde Puşkin ya da Lermontov abidesini tiklemeli. Sivas informatsion portalı bildirgenine köre, şeer memuriyetinde sakinlerniñ böyle teşebbüsi aqqında bir şey bilmeyler. Lâkin imzalar toplanılsa, onı baqıp çıqacaqlar. Domuzlarnıñ afrikalı taun hastalığı sebebinden kirsetilgen karantin tek yazda lâğu etilecek. Bu aqqında Qırımnıñ işğalci akimiyetiniñ veterinar komitet reisi Valeriy İvanov bildirdi. Baarde yerli fermalarda üç dezinfektsiya tedbirlerini keçirecek olalar. Hatırlatamız, Qırımda yanvar ayından başlap domuzlarnıñ afrikalı taun hastalığı sebebinden fevqulâde vaziyet ilân etildi. По вновь выявленному на, на прошлой неделе очагу в Березовке. Мы планируем его завтра закончить, и первый и третий очаг будет чист от восприимчивого поголовья. У нас останется решить вопрос по селу Ароматное, Белогорский район. Qırımda bazı aşayt mahsulatlarınıñ fiyatları köterile. Sebebi Keriç parom keçitindeki hızmetler fiyatlarınıñ artması. Novosti Krıma portalı yazğanına köre fiyatlar esasen Aqmescitniñ Privoz bazarında paalılaşa. Çünki anda mahsulatlar Rusiye qıtasından ketirile. İş adamları sebze ve meyvalarınıñ azlığına şikâyet eteler. Fevral 23 kününden başlap Keriç parom keçitinde hızmetler fiyatı tahminen 3 kerege arttı. Krımskiy dom devlet şirketi qırımtatar gimniniñ sözleri yazılğan plakatnı çıqardı. Onıñ prezentatsiyası fevral 27-sinde Autonomous medeniy neşriyatı çerçivesinde keçecek. Neşriyat faaliyeti medeniy, tasil ve diplomatik teşkilâtlarına yollanılacaq. Er bir istegen onı bedava ala bilecek. Bu soñki haberimiz edi. Sizge eyi künler tileymiz. Körüşmek üzere.